Daytoy ti Pintig Stories. Every heartbeat tells a story. Ditoy nga podcast, dumngeg tayo kadagiti istorya ti biag, ayat, panakikadua, ken kultura tayo. Kada kayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas na pauwan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apoy abinay am ngay withdraw na dya tao ti dakalagatad ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din dinispal ko na adakalagatad. Iso nga awanon ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mangay mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramatan ti utek mo. Sorry, papa. Diyak ka maakasta. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatad ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapit ti may sagundaway, papa. Patarayam lang ta tilugan. Kumpurmi ti pangiturungam. Ha? Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpurmi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasama kiti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangaro iti igit ti baybay, boss. Parang agkalma ti panunot yo. Numaki tayo tinalawa at aaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Bun, boss. Ibagayo latan, magsubli tayon. Sayang lang ti kasulinan mo kastoy. Basta masayar tirik nana. Agpataray ti lugan. Ngawan matmasno papapanan na. Insan, nakalidliday ka manen ang naggapoy ti pagadalan nyo. Apay ka di manen. Pinagungtanak manan dya maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang gapo iti dayjay nga aksidente. Kastuyan ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata ki dya pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan Patultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat a serbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Tapi nalubusan da ka dagiti dadakkel mo. Makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Wen tapno adda kadwam. Kan as-asidag apag naag amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din isalod dito'y manang. Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayo. Idikwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan tinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina mo. Pimanaw ni Madam Salud ang nakamisuaw. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rutiin tulag da nga agbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met da dya salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salud, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulan da iti para dalos iti sanga ti restaurant apag trabahwag. Saan ka di? At ipagtrabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant, insan? Wen, insan. May sa ataot akin kukwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mo't iti nga to. At dapay diskwan iti sabali manen apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mamabainak, no adda ipapaaramid a project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtrabaho aklaangan.
Di, ingka nga ron agpa-interview. Masapul ngamin nga da pa-interview na. Para dalos laeng, adda pa'y interview na. Ada maakay a selebrasyon di kabarbaro a pasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga adda ta ija no Rabi, Jeffrey. Masapol ka di pa nga umayak, papa. Adda kayo matan? Ne, masapol nga adda ka ijay. Ipakitam ka ni kumpare anapudno ka iti anak da ani Salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag, papa. Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da Salon. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na, papa. Di na kay babay, si ka Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturong ni Salon iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Si kamat gayam dayta. Ay, kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa'y. Oh, apay ka di. Ni amin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlami isan kanya. Di ka di nataar nga tao, di may sa kumpanya, di lugar tayo? Wan nga rod. Numapanak iti mansyon da. Ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan ka iti mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magagaran ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ak ka no inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran ta nga ron ti kaaddan ti trabahom, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho ha? Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang matapadasan ta ti sumrak iti disco house. Anya nga ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta, tapno makita ta no an na ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan ada pa'y aging inom. Wan nga ro. Inta agtugaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay, tawan unay ti tao. At tayo pa'y di ti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Kat agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks da. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan tati uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan. Bak nang pay. Diyak ipalubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbag laang. Ikagumaam ada kayo ado at katuluyan. Tulungan nakman. No kasano ang matagikwak ni Jeffrey? Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagikwak kan agbaligi ka kan ni Jeffrey. Agyaman ak unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blow out kan. Takukwang to laang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack manam mo. Nagsakit ti ulo. Kayat ko ti agid da.
Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador dita hotel, ta itulod da ka iti maysa a kwarto. Alaman nga ron, nagdagsa na talaga ti panagreknak iti ulog. Maulawa ka talaga. Nagdagsan dagiti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta. Tsaka mo, mabitlaan nga ron Urayan na kami dito ay. Apay kastoy. Kasla, dyak makatakdar. Anta ka ta na ilaog, iti ininom ko. Mabantaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Diyak pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagisok. Dandanita iti may sa diskwan. Nabaya ka jak napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nudyak tumakapaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. Adamat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakit din. Ibati mong tilugan iti parking lot. One boss. Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Urayan naklangan ni Jay. Sige, umuna ako ni Jay. Sumaruno ka. Apama na may bagam ti drinks ta, ha? Iyagda ijay VIP table. Ariglado, boss. At na nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na. Apay nagmaymaysa. Boss. Sa balit ipanangmingming yu iti naidya babaya. Napintasan ka day. Nay, at da babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon luar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y biit. Ti ka di babae ti sinurot ni Koryo. Apay nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam ha. Sumarunong kanto inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin insan, malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay idi ada sinublik. Ay, amangan na ada sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyan ka talaga kabalan. Diyan ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, ang tapanawan ka talaga. Apaman ang makaunag ka, ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmatan. Sige, insan. Kat agyamanak. Nagkapam ka ni. Apay rin ka. Sinurot mong samat tinapinta sa babae. Upin pa'y na Jay. Boss. Napintas na dya babae. Saan ka day? Huwag nga ron. Inyawid ng samat. Kakasla maditirik na. Kwa, boss. Impanda iti kaasitgan at kwarto dahito yung hotel. Kasta ka di. Anya nga tinagan tinapinta sa babae. Ha? Kaya't mo ka di ama-ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom takit din. Itamam pa'y nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, at pa'y sumat namin. Saan na napintas ni Ma'am Salud? Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sa balin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Pero niya bartakyo, boss. Nakagpa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Makamo ka. Diyak samat ka ng amo tilaod kandaya. Alaman ka diti wallet ko. Tayin ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag kumanggit di jay lalaki ang nakitak. Anang tulong iti di jay babae.
DJ mo ta kwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta da dya tao. Nalakalaan to nga irasunan. Tagpadadah na Bartek. Ala boss, umunag kayo na iti kwarto. Di ta kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't mapanak mat iti sabali a kwarto. Sige. Ang masapat araw mo rin ton bigat. Importante ti aramidag. Ha? Ang boss, masapa kayo nga tainton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa balit ti rungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang runa no da importante nga aramidag. Sa bagay. Wan matkit di, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamat gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog saman. Idabag ti silaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas napan iti diskuan da Sofia kan Estela. Nabartak nga rod ni Sofia isu nga impan ti kasinsin na iti kwarto ti hotel. Iti daytamot laakan ito, impan ni Goryo ni Jeffrey iti kwarto, ngayan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauhan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagloko na guryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadagayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaigla, nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Ita. Agindaak iti abay ti babae. Nakaturog samad. Saan nga kutkuti? Uy, nasapa kayo man gaya marimwar iti kwarto, boss. Loko ka talaga. Madamot babae iyaunag. Mas dawak. Tapay kasla di na amo ti mapaspasamak. Kasla pinaturog da. Anyang iti napasamak, boss. Amo man nabartekak. Saan narumbang ko mati napasamak? Boss, nakitam ka ditiro pa na. DJ ababae, tay nakita tay dirabi anabartek. Loko ka talaga. nakonsensya ak edi nakariingak. Isa nangiparabawak iti medyo dakkalagata iti lamisan, sakbay ari moarak. Nakita na ka, boss. Dinardaras ko tirimwar. Nakaturog pa itay. Intan, tadyay appointment ko. Ang mga numaladawak. Tagtagainap ko kaditi napasamak. Kasla damat kaduak alalaki iti rabi. Aday naramid na kanyak. Jakmat kabailan alabanan. Tanakapso tiriknag. Apay nga takas jay. Darasak ti mapaniti banyo.
Taagdigo sakbay nga agawi dak. Adalakit di madyan na pasama kanyag. Darasak taagdigos. Tapumanawak dito eh. Tama nga no agsubli ti lalaki. Ada balitok akwentas iti katre. Ada nakaukit anagan. Kita akman. J. Javier. Kaawatan a J. Javier. Tinagan tinagikaid na kanyak idirabi. Ada pa'y korta nga imbati na iti lamiseta. Kaya't ka di asawan da ito eh. Binayadan na't inaramid na kanyak. Bak nang siguro ti lalaki. Ta medyo dakkel ti imbati na agatan. Awan ni Jeffrey, napanan na ka di. Nakita mo't sa parin mo, sir. Kaslaim may laang nagdigos kan nagsukat sa pimanaw. Napanan na nga tayo di rabi. Ha? Kwa, sir. Saan nga tanga ijay-ayan ni Ma'am Salod? Ha? Ay, nasayat met no napanijay. Pamang ano, umay man na nagdamag dito no ayan ni Jeffrey. Kasano, no saan akayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salod, sir? Apay ko ma, di na kayat. Anya pala ti sapulan na. Babae, ama mirmiraot, kasta ka na eh. Insan, apay akas tatilangham. Nagsangsangit ka kadi? Ada na po utang alalaki ang nakikaid na kanyag. Ngam awan na aramidak. Tapay adyak malabanan. Nakapsot tirik nahag. Jesus, apo. Di mo kadi nairupaan? Saan? Tanay ti silaw. Basta amok nga damadyan na pasama kanyag. Kasano nga'y amaamuan? No asino tinasao alalaki? Ada na bati iti katri ang kwentas. Balitok samat da ito eh. Kitakman? Atoy, ada na kaukit anagan. J. Javier. Kumusta ti relasyon nyo iti fiancé? Ay, kas de lata amiga. Nalami islata. Isorong man di ko na maapamuspusan tapno ikalay sana kon. Kasi ti aramidam, mapan kay di mansyon da. Agyan kay chay. Aging ga asumangpat. Kayat mo asawan? Sa anak ka pumanaw ijay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano ang matagi ko no pumanaw kamot ijay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa agpaiso. Nung amin awan ni Jeff ijay mansyon, pumanawak mo tadagos. Tapno maamuam, no ada sa bali a babae akachat na, libasam nga isink ti cellphone na, iti cellphone mo. Sink? Kasano? Isuro ka, no di mo payam mo. No ada agchat kan ko na, ma-receive mo mat. Aramatam ti telegram iti cellphone nyo adwa. Adda ka di ti mansyon? Adda ka di bagam o no masapol mo? Mairiwak laang mat. Maturog ak dito'y mansyon. Anya nga oras sa simangpet ka? May isang orasan tinapalabas. Kunak nga ron no saan kan asumangpet. One meeting, no appointment ko ita. Kasta ka di? Husto nga ron tiyo umay ko. Ta free ka ita. Nakita mo ka din no adda di ti mansyon ni Papa? Diyak mo't nakita. Dagiti lang katulong tinakitak. Sige, umuna akon iti kwarton. Taag shower akpay. Napanan ni Ma'am Salud ijay kwarto yo, sir. Sa anak ko mapaya sumra ki jay. Ngam, adda di ti cellphone kan laptop ko manang. Amok asaan mo akayat ni Ma'am Salud. Ang kasano, kaadamot din napasama kada kayo, sir. Tsaka mo, jak mabalin na sa lungasingan ni Papa. Amin nga ibaganak at lintag diti mansyon.
Kasta kayo ka di ababak nang, sir? Noan niya ti ibaga ti ama, kat iso ti masurat, uray may papan kan ayat? Nusak ti daputot na. Itad ko kenkwana ti waya-wayang agpili iti ayatan naman ang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan ko maadiktaran ti anak? No may papan kan ayat? O anya, naisync mo ka din ti cellphone mo, ti cellphone ni Jeffrey? Wan, ngam awan mo ti makitak nga agchat kan kwa na. No awan makitam, kawatan na nga awan nga ro ti sabali ang babae iti biyag na. Apay nga rod anatamnay kanya. No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidam, sabali nga ro awangas ti aramidam. Anya ka di manan ti aramidak, amiga. Adamanen ammo ka pamuspusan, amiga. Masiguradok amayat daytoy nga ibagakan ka. Ala, ibagam marudan, taaramidak mat adagos. Insan, balitok samat daytoy akwintas. Nangina siguro daytoy. Amangan nunagan ti lalaki dayta. Idulin ko daytoy a kwentas. Amangan no adan tumang sapol iti daytoy. No asino man timang sapol iti dayta akwintas. Kaawatan na nga iso tinakikaiddaken ka idirabi Ha? Wen nga agpaiso. Manipod ita. Saan akon nga ginom iti nasangar, ta iso tinakaisagmakak. Insan, pakawanan nak Jak ammo, akasta ti mapagteng mo. Saan mo matabasol tinapasamak, insan? Daksang gasa takla siguro. Jak mat mabalin ti agdarom, tawan mat aramatak. Idulin mo ti imbati na akwarta ako nam. Para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom. Saan ka di? Wen insan, agurnungak iti kwartak. Tadyak laam mo no agbayag da ito yung trabaho. Siyak, nabayag akon nga agtrab-trabaho. Angam, awan pa'y urnong ko. Tamapmapan mat amin kadagiti kakabsat ko. Sana bale, tainton ka sa pulam titulong. Katulungan na kantumat, insan. Sapay ko ma, insan. Ay, ipapaay ko amin kadakwada ti sapul ko. Nalabit, di da kantumat imutan, no si kantumat yag kasapulan. Sapay ko ma, insan. O sige, intangarod ag trabahon. Tapno saan ta amala daw. Boss, apay ka di amadlaw ko. At dagundaway, akasla na unag ti pampanunutan yaw. No daduma, malaglagip ko ti babae ti disco house. Nakayawan kayo kadikan ko na, boss. Makitak nga tapay na diya babae. Kasano nga ta? Amangan wag sublimanan ni J Disco House, boss. Padasan taman ti mapantumanan ijay. Ti pagsidawak. Ubing nga da ijay. Kan apay at di man lang nagkitakit, idiaday naramit ko kenkwana. Kinasawyo ka de, boss? Kinasaok. Ngam saan na sumungsungpat. Kaslawan mang mangig na. Diyak maawatan. Kaslan nakapsut unay. Gaputan na barte kak. Diyak nakasaw iti usto. Makon-konsensya akpay kit din. Apay ama ikulkulang ka. Adda ka di parikot iti trabaho? Ay, jak manam mo. Iti pa naglabas ti aldaw. Kasla aglaladutak. Kasla jak kayat ti aggunay. Adda ka di sakit mo? Apay ngay akasta ti mariknam? Jak nga rod maawatan insan. Saan nga ta? Agaputa kanayon ko ang malagip ti napasamak kanyak ijay hotel.
Insan, nagbinulan ka kadi? Manipod iti dayjay arabi Saan nga tangang dadagsanak? Adda posibilidad na akasta, insan. Anya, agsikugak ka di nga awan asawak. Saan pa'y kuma? Kasano kaminto nga agina? Awan ka dilat na makita mga agchat ka ni Jeffrey? Awan, nga magtultuloy ang alamiis kanya. Kasla mapilpilitan laan. Madingarod dayta. Amangan kit dino sana matuloy ti kalay sayo, amiga. Saan ang mabalin? Para kanyak laan ni Jeffrey. Ngam, kunamat ang alamiis kan ka. Anya ti Aramida, tapno mapilitan ang mangikalay sa kanyak. Iti kastoy nga isingasing ko kan ka. Masiguradok amayatin ang mangikalay sa kan ka. Ibagam nga rodadagos, amiga. Ay, bayag mun ay amang ibaga, kat magagara na kun apa ikalay sa ni Jeffrey. Lain luwam nga umuna. Sakbay nga ibagam, masikog ka. Itay tapay lang dito eh. Ngam, di tamot makita tinasawa babae. Boss. Agpag napagnaak iti suli, tamangan lumakitak day di a babae. Alaman nga ron. Tampay di. Mapanak agsalay di dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw, no adda ti nakatugaw iti igid. Namin anutan nga imay dito eh. Ngam, awan na tamad. Makita tantumot lang day di a balasang, boss. Nailat ti lubong ako nada. Mamati ka met, nailat ti lubong. Kat no naglawa. Aqua, boss. Saan taga di pa'y ngagawid? Awan mo ti sapsapulan ta dito eh. Anya? Ibagak ama sikugak, amiga? Dayta ti ultimo apamuspusan. Ibagam nga imot mo ti agbalin nga anak yo. Mayat sangag paiso. Ngam, kasano, numaduktalan na sa anak gayam ama sikog? Nalakalaang nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kalay sayo. Ibagam anargrag. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible adinak pala ikalaysa, numaamuan na ang masikugak kampay idi. Day tati inaramid ko kanila kay ko. Iso nga inkalay sanak adagos. Day tamot nga rod ti Aramida. Tapno matagikwak ni Jeffrey Javier. Imbag ta simangpot ka, Jeff. Ada na patag na ipadamag ko kan ka. Masiguradok ang maragsakan ka. Anya ka diti padamag mo. Pakaragsakak nga ta. Masigurado nga oray ni Papam kat maragsakan man. Numaamuan na ti ipadamag ko ako na, Jeff. Ibagam nga rodan. Tadda importante apapana kita. Papanam ka di manan kat malaman. Nakakompromiso akit imay sa transaksyon ti negosyo. Kasta ka di? Kaya't ko nga ibaga, amay sakan nga ama. Anya? Ulita man timbagan. Anya ti kahit maasawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti seryetayo ita alawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT
540 kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia, idinarik na nang addamadi na pasama kankwana. Nakita na tinabati ni Jeffrey Abalitok a kwentas, nga adda nakaukit anagan a J. Javier. Atapan na nga rod, aday to'y tinakikaidda kankwana. Iti sabali a bangir, ingkagumaan ni Salud, nga ikalay sa kuma ni Jeffrey, isu a nagpamarang a masikog. Papagayam, denggan tituloy ti seryete ita alawas a napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya? Ulitan man ti imbagam? Anya ti kayat mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta dayto imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam? Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak maten nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam? Apay ko maasan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay a dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta, ang mga noo mo na ti tao a katransaksyon ko iti pagkitaan mi a restaurant. Manang, di mo ka din nakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tenged juday di a kwentas, sir? Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakitkitam? Awan mo, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pa ni Mama Dayjay iti sabali a pagilyan. At dapay nagan ko ijay anak kaukit. Amangan no na idisuyo laeng, sir. Bayan nyo, padasag tumanen akitaan ijay kwartuyaw, sir. Mariribo ka na, Kuryo. Kuna ni Salud ang masikog ka, no? Mariribukan ko na, boss. San ka di arumbang nga maragsakan kayo? Diyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak, no di kat panagdwa-dwa? Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Diyak ngorod maawatan. Kaslaman, diyak kayat nga agsikog ni Salud. Saan yu akayat nga agsikog? Kinayat yumat, tinakikaiddakan ko na, boss. Di mo ko manayunan ti pan nakariribok ko. Mabalin la ko mang ibabawit ti amin. Anya ko mangay ti ibabawi yo, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taaddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni Salud. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas, kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am? Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apan ang sukat mo? Ay ko, ma'am, day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti Cortina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir day ta Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, amangan nagdadagsan kang agpaiso. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan ba't asawak? Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarik na ti maysa nga aginaw. Unay lakit din ti kinadaksang gasat ko.
Balasangak. Ngam, kastoy tinapasamak kanya. Adda basol ko, insan. No, apay mat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pag madyan na timapan ka dagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag paiso. Sapay ko mata saan. Nagsaritaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papanitikalay sa'yo. Pagsaritaan minto ka no, tito. No mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibaybayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasen. Dayta ko marod ti ibagakan kwa na. Ngam ada ka no transaksyon na iti negosyo, tito. Iso ka no pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di amabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo mat siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam isumot agdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? Waan niya, insan, nakagatang ka ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam, kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak. Ang masapul amaamuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpaiso. Di, aklunam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot siya imbati ti lalaki akwartam. Kapilitan nga iso ti aramatag, no kas pangarigan aganakak. Diakon makatrabaho, taadanton aw-awir ko. Ay, katwan Sana bale, insan. Adda aklat ta iti likwidam. Oh, amiga. Hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napataga asikaswen na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat. Takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayag. Pinasukatakpay amin na kurtina ditoy, tapno swerte akas iti imbagan. Sa bagay, jay ka no naswerte ang maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pod no ti imbagam anaswerte no naranyag ti maris ti aglawlaw. Uwin takunada ano kanon nalidam ti maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak nga iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga. Mangnamnama akmat. Masikugak nga agpaiso insan. Nagbunga tinaramid na kanyag. Ay, angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay. Ay, anak to analaing. Tapno dumakkel to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kaduak amang isa ka di ti anak ko. Iso nga itapay laang. Urnungam ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko ma. Tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tandakan, Jeffrey. Pagsaritaan yun, ti petsa ti panagkasaryo ka ni Salon. Saan pa nga ita, papa? Adang amin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla.
Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita. Na kayo itan timang ituloy. Masigurado ka na baligi na ita plano papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Bayat ijay. Taadayo pa iti kakompetisyon. Iso nga rod nga iso pa iti intunar mi papa. Makauray na ita kalaysa. Kita man na naimbag ita kotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na po utan no kaano. Tayo di agbalawak. Awan mo ten. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti ponsyap. Agdamagak no da naglakoy ti kasya kwentas. Adamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglagi pakdayjay ti day di mama. Impaaramid na dayjay ti sabali apagilyan. Oh, apay nga enruar mo day ta akwintas. Adda ka di planom amang ilako iti day ta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangina siguro day ta akwintas. Nagpintas kandakkel. Nabakad pa'y. Saan akas karina ang mapugsat? No kasano anabati ti akin kukwa. Gapo nga tatanabartag, kat inikat na. Ngam dinan na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na. Di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel? Anang sapul iti daytoy akwintas? Mabalinakas na. Ta saan mat asinsinan dayta akwintas? Awan mo di kwentas, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yaw. Ngam awan man. Sa dinota tinakaidiswak iti dadya kwentas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masayangan aklaw na iti dayjay. Dayjay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inuwagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang dayjay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karag iti ponsyap anapanak. Anya ka diti bagbaga ti katulong anak pukaw mo? Kan kasano ana ikat di tatangad mo? Tiyak ng rodam mo no kasano. Basta idiag balawak. Awanan iti tanggad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Ang mga nodamot sa bali a babae iti biyag mo. Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't na da babae a pagluklukwam. Babae a pagluklukwam? Awan babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. Adda ka di parikot yaw, boss. Kuna ni salod nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Adda nga ta posibilidad na, Goryo. Ha? Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw? Da kayo ti makasungbat iti dayta, boss. Iti imbagan salud dayjay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlawak da iti ininom na. Iswasan na nagkitakit, iti sagitan nyo. Kasano kumangay so, boss? Daytang karon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae ti nakaala? Adda na pasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na? Apeng amin nga iti ayon na akwarto tinangipanam kanya gidi. Una, gaputay bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangipananda iti dayjay a babae. Kat ijay ma tinangipanakan ka.
God! Kano ka diti long table, amiga? Day tati pakasurunak. Aguray ka no, tada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka diti negosyo, sakbay ti kalay sayo? Day tati imbaga na. Kunak no dagdagan ti amana. Ngam ni kano Jeffrey ti mang desisyon no kaano. Ay, kunaklakit din no agkalay sa kayon. Iti ka nito amaamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, day ta Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Day tanti parikot. Masapol nga agpanunot tamanan iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo day jay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartak ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang ibaga mo ni di, amasikog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Kwa? Idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag. Tanasakit namin tinakam ko adinak pala pakasaran. Tinumero no akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey! Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglivak pa'y kano. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, diuliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagduadwa ni Jeffrey, idimbaga ni Salod, nga agdadagsan daytoy. Tinegosyo ti pangpangruna na, ngam ti imbaga ni Salod, apa nagkalaysada. Iti may sangal daw, nadlaw ni Jeffrey, nga awanan ti balitok a kwentas na. Tila nang sapsapulan na, ngam di na nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelan ti tiyan ni Sofia. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napulwan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglivak pa'y kano. Rumbang laang agliv ka. Tadandani ka kat nga rod aganak. Ay, agbalinak nga ina. Adyak man laam mo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipat tamon ti ama ti anak mo. Tikit di anak mo ti ikam iti importansya. Anya pa'y ngay no di kasta insan. Mabanak iti sabalya pagilian. Una ti kapsat mo akadwaag amang imanihari iti ibangon na asang ati kumpanya ijay. Kaano kayo kani amapan papa? Dahito yan alawas. Sika ti makamo ditoy. Na kami iti kapsat mo ti makaamumot iti negosyo ijay. Ikarik asaan ko abaybay ang tintalikyo kanya ka negosyo papa. Nasayaat. Awan mo't lang isabali amang tawid dito, no sana sika. Timat kabsat mo, timang tawid iti negosyo ijay. Ikarik aparang ayat ti negosyo, papa. Rumbang lang. No malugi, sika mo't lang ti agrigat. Anya ti resulta ti ultrasound mo, insan? Lalaki ka no insan. Panaganak to iti Josh. Josh Javier to nga rod tinagan ti anak mo.
Saan ko pa nga ipasurot ni Javier? Apelyedok tulat at ipasurot ko kankwana. Sa bagay, kwentas lang matinakita. Di mo sigurado no isong agpaiso ti amana. Apay nga da tinasaw ak kwentas iti katre ang nagturugak. Kan nakikaidaan ti lalaki kanyak. Win nga rod Uray ko ma, no di nakapinanawan adi ka pa'y nakariing. Masako na pagtulagan tayong ti kalaysata, Jeff. No mabalin la ko mga kalaysa ka siksika, aramido mon. Mabalin ka di mo ti kasta? Saan ka di nga imbagak adi pa'y nalpas ti ipatpatak dermi apasdak apakaibangunan ti negosyo? Ikarim nga ron, nga inton malpas day tapasdat. Dependento iti pasamak. Haguray ka lang, tamadanon to na ita. Apay aya ka na yun mo nga itantan. Gapo ka di ta naala mo ti kayat mo kanyak. Napanak ka di iji balayo anapan nangalay ti bagbagam? Sikati imay di ti balayan ang tad. Pumanawak man lang Agsarita tanto inton limpyo day ta utot mo. Imanawan ti saan alimpyo ti utak na. Saan ko man ngagsubsublipay dito mansyon? Apay ka di nga agluluan ni Ma'am Salud arimwar, sir. Bayam lang manan. Di na ngamin amo ti sasawan na. Saan na makaaw-awat? Baliktad ngamin ti mapaspasamak, sir. Saan kayo amap-mapan ijay balayda? Ngam isumat yung umay diton. Dayta siguro tinagsakitan tinakam na itay. Tadayta ti imbagak sakbay apim manaw. Amang ano na insulto iti imbagayo, sir. Labing itak no na insulto. Ngam isumat ti pudno. Kanayon nan samot nga irengreng ti panagkasaryo, sir. Pudno. Ngam saan ko pa masango? Adu pa'y nagiti kayat kong aramidan. Arak dayta, saan adanom, amiga? Adoon na iti tagay mo. Masakit tinakam ko itimbaga ni Jeffrey, amiga. Anya ka diti imbaga niya, ken ka? Imbaga nakit din. Asan ka no anapan iji balay anangalay ti dayaw ko? Siya ka no tinapanangtad kan kwana? Anya? Kat, ag-give up ka din kan kuana? Sana mabalin. No kasapulan a balsag. Balsag day a Jeffrey no dinak palay kalaysa. Kasano kumati pa ng balas mo, amiga? Orayan niya pamuspusan. Aramidak. Mabalas ko lang day jay alalaki. Boss, apa makapungtot itay ni Madam Salod? Padungparan na kano tilugan, no jakpay kano ilisi iti driveway. Bayam lang. Di na mo ti sasawan ka nararamidan na. Ay, malagip ko man gayam, boss. Saan ka di ako nayo ide, ama si Kog? Ulbod da di babae. Sungarod na surunakin ko na. Uri man saan ngagpakpakita. Angam, amangan numasuron ni Sir Kadakayaw, boss. Uri taawanan dito Napalan iji abroad. Kasano ngayon wag sublay? Mabayag pa'y ngagsubli. Taad da sa nga tinegosyo nga imatunanda iti kapsat ko ijay. Ay, un gayam, boss. Apay nga taadya kun makitkita ti babae ijay disco house. Amangan no turista lang na diya babae. Kaya't kamat makita kan makasarita. Ngam jak matan makita. Nagsakit ti tiyan ko, insan. Mabalin ka di ang kadua anak, ama pa ni di ospital. Insan, ayan ka ditin sa ganam nga arwaton yung agina. Iti bag iti sirup ti katrin, insan. O sige, tamapantan. Inak mangala iti pagluganan ta nga agturong iti ospital. Insan, nasakit na talagang ti tiyan ko. Ikarigatam, rumortan, taaguray ka basit di ta kalsada. Tainak mangibaga iti pagluganan ta. Agyawan ako na, insan.
Imbag tada kakad kanwak dito'y balay. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ko. Adda nang tad kanyak iti nagpintas ako neho. Kat naragsakanak anang awat. Kuneho? An-anun yung iti kuneho, boss. Tsak man mo, no apayakas dyan tinatagtagainap ko. No kumapudno ang nagsikog ni Madam Salod. Ang mga no aganak kadag ito'y abulan. Kuneho tinatagtagainap ko, saan kat nga ubing? Nangag ko nga main. Ano kano makatagtagainap kano iti dingwain? Ubing kano, tika ipapanan na. Kasano ko mga da ubing? Kuna iti ni Salud amasikog, ngam di mat di makkel ti tiyan na. Ulbod a babae. Naglungpong alalaki ti anak mo, insan. Naggwapo si ka. Addan ijay nursery. Iyagda ka no inton madamdama dito katrem. Imbaglakit din ta nakapagpas ngaya kon. Ngawan dakas anapasamak kada kami nga agina. Kinaasyan na ka ti apo. Tanasingpot ka tao. Di na baybay anti asino man ngagkamang kankwana. Sapay la kuma. Tauray agmay-may saka mangisakad kankwana. Nasaya tulat ti masakbayan mi nga agina. Mangnamnama ka iti dayta, insan. Imbaglakit di tadaurnong mo nakasagana nga usaran nyo, no agkasapulan kayo. Ngam no tsak pa'y makatrabaho. Mabiit maibos ti kwarta. Saan ka din anak napan iti mansion da Jeff? Saan? Ururayak nga awagan na. Ngamawan na uray ko. Rumbang asaan ka pa'y sumuko? Sayang ti kinabak nang no sumuko ka. Day tati makagapo, no apay asaan ko asinaan ti loko. Husto ta ko na, mamiga. Uray di na kaayayatan, tabak nang mat. An-anwam ti ayat? No awan mat kinabak nang na? Ngam nagasawa kaminton, makabalas akon kankwana. Ipariknak ti iparparik na itakanya. Rumbang laang. Saan alalaki laang timang pasakit? Kabaulan tayo mat a babae. Naimbaglakit din tanasingpot ti anak mo. Saan amangit? Sapay ko ba, tamanayon ti kinasingpat na insan. Timawid kan ka nga inana. Nasingpot ka mat. Sapay ko ma, tasaan nga rod nga umala iti kinadaksang gasat ko. Unay matan ta umala iti kinadaksang gasat. Nalabos mat day ta nga imbagam, insan. Agpay sumat insan. Nasapa ak ana ulila. Idikwan, nagsikugak nga awanan asawa. Kasano nga tamat ti anak ko? Lalaki ti anak mo, insan. Saan nga agsikog? Da kayo ti kanayon nga agkuyog kini sir. Saan kayo kadi amapmapan ijay balay da Ma'am Salod? Saan mat? Apay ka day manang. Dumlawak ngamin. Medyo nabayag asaan nga imay dito. Madlaw-law na asan akayat ni sir. Saan ka day? Day tangarog ka. Nagturudmet nga umay ngamin day siya babae dito. Kasano? Katpat-patib ka rin ngamin ni Papa ni sir. Ngam itatanapan ni Sir ijay abroad. Maipapilit nga ta ni Sir Jeff ti kayat na. Saan tapay mo't nga mo? Amangan no agsubli ti amana. Boss, mabayag ka din ni Sir iji abroad? Siguro. Adda ngamin negosyo na iji abroad. Amumot ni Papa. Negosyo tinapatid kan kwa na. Kay isumat tinatawid mo. Napatpatag tinegosyo. Anya ti ko nam? Ay... Jak na awatan timbagam Ay, kwa awan, boss. Ti kunak. Imbag ka da kayo. Taada negosyo yo. Da kami. Awan negosyo may. Ikagumaam ti maadaan iti negosyo. Narigat, boss.
Awan puunan, ken awan pay padas. Amangan pay gidde, nuad adda malugay. Tapnosan ama sayang ti panagyan ko dito'y balay nga agaw awir iti anak ko. Ada planok nga aramidan insan. Anya ka di tinapanunot mo nga aramidan, insan? Agla ko aksa dito'y balay. Uray bastit laan. Ibagaban-bantayak dito'y. Kabayatan ti panakaw awir ko iti anak ko. Mayat day ta na panunot mo. Naimbag taado tayo mat dito nga agkakaaruba. Imbag lang nga pagpalpalabasak iti oras ko insan. Sana bale, tanasingpat mati anak ko. Wan, naimbag tadamot pagpuunam. Ti imba ti idi ti ama ni Josh iti lamiseta ako namo. Imbag tananakam ti anak mo. Uray saan mo nga itulod ije pagadalan akas iti daddo madita amasapul pa ila nga itulod da. Wan nga rod insan, day tamat ti yamanak, tanaturad nga ubing ti anak ko. Husto tay kunak asaan ka amarigatan iti anak mo, tanasingpet. Sino? Kan ayan nga tati amana. Agkita da nga ta nga agama. Maam-amu da nga tati tunggal maysa. Ay, pasamak to ti mangwarwar kadagiti na italimang apalimad insan. Addan to siguro panawon nga agkikita kayon to. Kasano ko ma? Katjak pa'y mat nakita ti langana. Adda nakaukit anagan na iti kwintas. Saan ka di? Dakkel pa'y. Kan nadnadlaw. Tadakkel ti pendant. Anaka ikitikitan tinagan na. Adda simmangput alugan, sir. Itaman pa'y. Lugan ni Salud day chay. Anyaman nga tanti mayan na dito eh. Saan kayo ka di mailiw kan kuana, sir? Kasoron ko, ta inulbudan nak. Imbaga na idi amasikog, oray saan mat. Anya? Imbaga na amasikog nga uray saan, sir? Imbaga na, takayan na siguro nga ikalaysak. Imbaga ata di na imbaga idi ka ni papa. Ay sus, pinilit na ka kumaan ng ikalay sa adina oras, sir. Di pala isuda tinagkalaysa. Ikalay sa ni sir amay sa alakay, tikaskin ni Madam Salod. Adumot ti kasta, lakay tinobyo, ket ubingmat tinobya. Nagragsak ka makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Ha? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaan. Ulitem, no anya, jay kinatawaam itay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamang. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia, kat pinanaganan na iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakal anatured, kan nasingpat ni Josh. Iti may sang aldaw nga agsarsarita na Jeffrey kan Maria, simmangpat ni Salod. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wit alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am?
Nakita naklang arudon, damagang pay laang. Kunak, ulitem, no anya di kinatawa am itay. Ay ko, ma'am. Diyan nga min istorya ni sir. At da kano nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma. Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makide, ma'am. Sige, panawan kayo pa'y. Adda ka ti ibaga mo na masapol mo, tay may ka di ti mansyon. Apay kasta ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagag no niya ti bagawa na masapol mo. Amo mo tikid dawagsan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan-nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Ngamanon atawan ti relasyon ta, Jeffrey? Adda pa'y matla ditoy, sa anak matapi manaw. Anya ka di pa na ti sapulam. Oh, apay ka nagsang sangit ka asimmangpat, malipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan kano, daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka, daddy. Intay dya unag, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni dya unag. Intay dya kwarto, taday pakitakan ka. Irwar mo ti kwintas? Daytoy lang ti pakalaglag ipan ti anak ko iti ama na insan. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwintas ti dadim. Isuasan mo apatpat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy akwintas. Pagkwentas mo, ngam saan arumbang nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy akwentas, anak. Ha? Apay ngay asaan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy akwentas, anak? Kayat ko asaan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam akwentas. Kamaliti inaramid mo. Apay nga ipakwintas mo iti ubing, tinangin na akwintas. Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya akwintas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di, adi na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing, jay anak mo. No nataengan ti makakita iti kwintas, ang mga numasulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwintas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sutsutil dagiti pada na nga ubing. Naimbag ta simmangpet kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakkan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Ada ti umno panawan kan gundaway. Tapno itad na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami? No di na mapatgan dayta akid daw mo. Ada sa bali awagas. Wano bindisyon nga itad na kan ka. Kasta ka di, mami? Urayak latta apatgan na tikid daw ko. Sana sinsinan dayta kwintas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay, saan ko nga ipagpakita, mami?
Naalam ka di ti kwintas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagaklaan ti patag ti kwentas. Isulaan ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaan mo't lang ti kwintas. Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa iti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rumbeng laeng. Di mulaam mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makitak nga agsangsangit ti anak ko kat maditiriknak. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sakakat nga rod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag, ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di ang mangawis ka pala iti sabali akadwam ngagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Adda dua a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamot passport mo? Tur, sa di no apagilian? E di Singapore. Dua na di a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwa nga agtur. Sige. Itad ko ken kati dua a plane ticket. Apay adi kay mawag nga umay ka. Imbag tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grub watak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakan ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga rod noon niya dayta. Napatagmat lang ata, akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada dua plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oh? Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pay? Mabalin pay. Nasayaat nga rod. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsakmat ni Ma'am Salud arimwar itay bigat, sir. Itaman pay. Inted ko ken kuha na ti plane ticket nga usarit ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon na nga ibaga. Oh, di awanan ti aramaten niya, sir. Mabalin ko ti mangalay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masigurado nga agbayag jay. Medyo mabayag mat nga rod no kasta, sir. Nasaysayaat pa no ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak. Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko na kon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa kenkwana. Nagkarumutan ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wala namin, boss. At masimsimin to dita masungad. Sapay, ayan ti intersection ti asidog na. Diyos ke. Inton maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok namin di taigid ti syudad, boss. Pero mi atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mo't ditoy. May sa orasan nga agur-uray ta ditoy. Kaya't yung araw, ngay jay tuigid ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Uray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iti opisina. Hello? Asino da ka day? Nalusam na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpet kayon, sir? Well, yamsan mo ngay bagbaga dita sumangpetak. Sorpresa ti isasangpet ko. Saan ko ngay bagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaw-awat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa kunak manan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awan da. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga asumang petak. Okay, sir. Matungpal. Bye!
Idulin tapay day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Ha? Saan ko apukpukawan, mami? Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatlaang inton dumakkel ka. Saan pa'y arumbang agkwentas ka iti kasta kapatag akwentas? Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo langan nga alaan, mami? Please! Apay ngamin. Itad kwinton malam, mami. Promise. Sige, ikarim asan mo nga ipaigga mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay dya pagadalan. Wen, mami. Promise. Ingka nga ruda ni dya pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaiggan kan ipakita iti asino man? Kayat ko shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kayat ko dayjay. Uray siyak mat. Adamot kayat ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasad ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot dayjay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysan. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltal gadak matlaan no agkalaysa kami, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayong dita? Kastoy lata. Kanayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importante nga ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apa nagkalaysayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Jack magustuhan ti naramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano ko nga ngay nulbudan na kaakunam? Imbagan masikog nga ore saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga ore saan pa iti analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na amasikog nga oray saan? Dahil tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rod kan kwa na. Saan ka kadi ama pa ni dya trabahom ita, insan? Jack manam mo. Kasla nadagsan ti barukong ko ita. Nagpakadakit ti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mo't no, ada sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave. Agi na nakangarod, insan. Kasapulang matina na. Narigat no trabaho akanayon. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka di ti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit? Saan mat nga min adak ka la sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igit ti syudad. Traffic manaim. Anyapay nga. Iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapan nakasiminto ti kalsada. Hamangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Naitakat ti parikot dito'y pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ti Obing, kalat ang nagbalasyo. Sos! Dandanain, boss! Oy! Nagkwapo nga, Obing. Abaya, kasla. Dumsagak, takasaok. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napaulwan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas na pauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti Ubing, kailan ta nagbalasiw? Dandanin, boss. Naggwapo nga Ubing. Ah. Apay, kasla. Dumsagak ta kasaok. Boy, nagistayan kan. Ha? Anya ka di tinagan mo? Kwa, sir? Ha? Nagwapo ang lalaki? Kwa, siyak ni Josh. Sige, tamapanak di ta pagadalan me. Agore ka. Ha? Anya day ta pinatputam iti batog ti barukong mo. Ha? Matyak agkamali. Jay kwintas ko day ta. Anya? Saan na mabalin akitaan? Gunoy gaman yu ti kwintas ko. Kwintas ni dadig da itoy. Dadi ko nam? Day ta ka di putputam apendant kat adda nakaukit a J. Javier? Ha? Kasano nga muyo? Kat diyo pa'y nakita ti pendant na. Ha? Magician kayo kade, sir? Sino ti mamim? Mabalin ka di? Kuyugan na kitayan na? Nadalo sa akong ti kwarto ni Sir. Kaano nga taas sumangpa? Apay nga taadi na kayat nga ibagak kini Sir Jeffrey. Adda nga ta sa bali a plano na. Anya nga ta. Ni nga tamot mam salod. Kaano nga tamot ngay asumangpag. Malagip ko la ka nga rutimbaga ni Sir Jeffrey. Nga isuda ka nun tagkalay sa. Adda ka didakas nga ramidan nyo ka ni mamik. Awan, Barok. Kayat ko lang amam-am mo ni mamim. Anya ka di tinagan na? Sofia Robles tinagan ni mamik, sir. Sige, tayo na kung ija pagadalan me. Mabit lang. Inak ka sa ti maestram. Takid dawag akadwa anak iti ayan ti inam. Promise. Awan madi nga aramidak ni mamim. Anya ka di ti trabaho na? Aglakla ko, sir. Gusto nga rod. Itulod na kijayan na. Tagatangag amin alako na. Anya? Gatangan nyo amin alako ni mamik? Promise. Gatangag amin alako na. Ngamjak mat amot ayan na. Isu nga isuhurom ko mati ayan na. Mayat sama, no itantanta pa iti kaadata dito Singapore. Mayat day taan na panunod mo. Kayat ko pa'y ditoy. Makapawan ganas ngamin no agawid ta. Kadinak pa'y mat ikalaysa ni Jeffrey. Isungag yan tapay ditoy. Tapno, ipapas mo ti sakit tinakam mo. Saan ka di? Hanya pa'y ngay, no di kasta, amiga. O sige nga Rod, ipagnata ta extension ti panagyan ta ditoy. Obserbarak man, no kailiw nak, no agbayagak, dito'y adayo a lugar. Urnusan kan punasak man dagiti lakok. Natapok da. Kanayon ngamin nga aglamlabas dagiti lugan. Iso natapok ti aglawlaw. Mami, at gumatang itilako tayo. Ti anak ko, saan nga ta pa nag-eskwela? Apay nagsubli. Mami, nangagyo ka di timbagak. At damanggatang itilako tayo. Ha? Asino ti kadwam? Agpayso ka di agumatang dayta? Pudno timbaga ti anak mo. Gatangag amin alakom. Tinapintas a babae. Gumatang ka kading agpayso?
bilangam no mano amin ti balor na, tabayada kita matlaang. Ngam, kayat ko ama-amuan no nangala amin ti kwintas ti anak mo. Apay ko mati kwentas ti anak ko. Anya ko mati bibiyang mo iti kwentas na. Siyak ni J. Javier. Anya, anak, inga pa ije kusina. Ada na patagapagsaritaan mi iti daytoy at tao. Asino ti kadwam alalaki? Josh, apay nga inyag mo dito eh. Imo na, kuna na kwintas na ti kwintas ko, tita. Anya? Iso ti akin kwintas, iti kwintas mo? Mamati kayo kaditi imbagana, tita. Ha? Ay, ni mamim ati makasungbat iti dayta. Ay, kuna nakit din ako kuha na kano ti kwintas. Kukuak mat dayjay, taintad ni mamit. Ay na, malawlawagan nga tati amin ita. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Tapno malawlawagan ti amin. No kasta, sika ti rapist anang gundaway kanyak. Nang gundaway ko nam? Bay anak ko mga agpalawag, sakbay akapungtot nak. Sige, ikan ka iti gundaway mo nga agpalawag, no apay aginundawayan nak. Nagrigatak iti mano atawan anang isakad iti anak ko. Agmay saak ngawan ng tulong kanyak. Pakawanan nak. Ngam tiamok kat saan ka aginundawayan. Nabarte kak idin tulod nak ti driver ko iti kwarto ti hotel. Tiamok kat babayadan ka. Tada ka iti unag ti kwarto. Da kayo ka diti nangilaok iti anya abanag iti ininom ko. Iso ajak makakutikan makapagkitakit. Jak makalaban. Awan amok iti bagpagam. Damagam iti driver ko. Ta iso tinangipan kanya iti kwarto ti hotel. Namarte kak idi. Iso ajak amo na niya tinapasamak. Ta payakas laawan babail mo kan nakapsot ka. Nangibatya kiti kwarta. Taim pagarup ko ababayadan ka. Agpaiso ka di agatangan yu amin tila ko ni mami, sir. Agpaiso ti imbagak, anak. Bayadak amin ala ko ni mamim. Ngam saan kong alaan tila ko na. Ha? Bayadan niyo? Ngam saan yung nga alaan? Kasanungay mat dayta? Mabalin ka di nga arakupen ka, anak. Ha? Nabayag asinapsapol ko ti kwentas ko. Ngam adamot gayam kada kayo ka ni mamim. Siyak ti dadim. Ha? Sika ti dadik? Agpaiso ka di? Agpaiso, anak ko. Lumabalin, alaan kayo adwa ija mansyon. Mansyon? Saan ka niadak kalabalay ti mansyon? Wen, anak. Sublian ka ito. Inakpaigpakada ka dagiti kasosyo iti negosyo. Nabartek ka no ti agnagan iti J. Javier. Idi impanda iti kwarto nga ayan mo. No kasta, awan basol na. Jak man amuan. Ngam, apay anasabsaban adagos ti gurak kan ko na idi nagpalawag. Kaya tasawan dayta, nga adda panagayat mo adagos kan kuana, iti panagkita yung manen. Love at first sight. Nataarmat gayam. Kuna na nga ipasyar na kami kano ija mansyon na. Iso asaan kan nga agpakipot pay, insan. Ama ti anak mo dayjay. Saan nga ta nakababain? Agsubli kano intonal daw. Aw-awisan na kamat. Saan mo't asikat imang kamkamat kan kuana? Sa bagay,
Para iti anak ko. Mapanak mamat agpasya. Intayo na di mansyon, Sofia. Pangasim. Kaya't ti anak ta ang makita ti mansyon. Mami, kaya't ko ang makita ti itsura ti mansyon. Intayon, kaasyam ko mati anak ta. Karbangan ti anak ta ti mapani di mansyon. Intayon na, mami. Kaya't ko matngagpa-share iti mansyon da. Sige. Pagustok ti kayat ti anak ta amapan iti mansyon niyo. No magustuhan nyo, Ijay, agyan kayo ni Jay. Wow! Nagpintasan ti mansyon. Ay, dakdakkel pa'y ngam ti pagadalan me. Nagpintas pa'y. No kayat yo, agnaed kayo ni ti mansyon, anak. Mami, kayat mo kadingagyan ta dito yung mansyon? Kasano ti balay ta? Tawid ko pa'y dayjay kadagiti dadakkel ko. Mabalin nyo nga ti mapan pumasyar iti balayo ako nam? Makitan to. Ala, saan ka pa'y apilitan nita? Iruam mo pa'y tibagim dito eh. Asino ka di ti ubeng, sir? Apay akaingingas launay tiladawan mo idi ubing ka. Putot ko manang. Namatyak adago sa putot ko, gapu itiladawan. Kaingingas na ngagpayso tiladawan ko, idi ubingak. Naggwapo nga ubeng. Langa na tinasimpag. Ganti inana. Nagpintas, sir. Adda ka di relasyon niyo? Saan mo nadamagan manang? Napinpintas ngam ni salod, saan ka di? Well, sir. Ang madamag ko man. Kasanungay no umay ni papayaw. Day tatidak kalaparikot ko manang. Amumatan ni papa. Ungarod, sir. Naturay launay. Aglangan akpay ita ama panigi trabahok. Ipasyar kayo ti aglawlaw, kanita amin napasat ti mansyon. Sigod ka di ngaglanglangan ka iti trabaho? Saan? Italaeng, tadda kayong agina dito mansyon. Apay nga ro, dakasladadak kalaparikot mo. Adan kan ka ti amin. Kinabak nang kandi adal ka pa eh. Ada ka di pa'y kurang? Ni papa. Intulag nak ang mga saway ti saan ko akayat. Yaka mo no kasanok asalungasingan ti kayat na. Ada ikasal mo? Ada ka di dito'y mansyon? Inbaon ko anapan nagturo di Singapore. Tadyak kayat nga ada ka nayon diti mansyon. Agdaldalos kayo dito'y pasilyo, nana. Agmapakmanmat. Mga lakmat itimap ko. Ay na. Saanin baro? Nalakalaang mo dahito. Kabaila. Uray siyak. Kabalakmat agmaplaan mat. Sigod ka di nga agdaldalos ka, baro? Nana. Tultulungak ni mamik nga agdalos. Agdalos kami pa'y IJ school. Ha? Ay, aliman nga rod baro. Angam ni alwada ma, tama nga numaigalis ka iti pasilyaw. Di na nadlaw ti siserak ko iti mansyon. Ang mga napakakumikuman na. Agpatuloy aklatan. At nagwapo nga ubing agdaldalos. Kaingingas ni Jeffrey di Pasik. Ay, di naknadlaw. Nakaayat nga ubing. Asit gakman. Asino ka ang nagwapo nga ubing? Ha? Apaya kaingingas mo ni Jeffrey nga anak ko. Ha? Ay, sir? Anak yun ni Daddy?
Ay, isugaya managwapo kami kanay daddy. Tagwapo kayo matalolok. Anya? Daddy ni Jeffrey? Ni ka di salod ti inam? Apa yan di tayong bagbaga kanyak? Kuha sir. Sofia tinagan ti inak. Intayo di ayanda. Lolo, agkibin tayo. Lolo agwapo. Nakayayat ka nga ubing. Mala, intaman nga ron itayan nagitidadakal mo. Papa, ada kayon? Kibkibinan niyo ti anak ko? Ay na, at nagayang putot mo. Nga mapay di mo yung bagbaga. Saan nyo kadya kagurat ti anak ko, Papa? Apay ko makagurak kat apukok man. Kuna na nga agpada kami kano agwapo. Papa, isumot ni Sofia. Ti ina ni Diyos. Sofia, ni Papa. Good morning, sir. Good morning, man. Amom tinagpili Jeffrey. Isugaya madi mo kayat ni salod, tada sa bali nga ilemlemang mo, loko. Isutya ay ayatag, Papa. Okay, kaano nga ron ti kalaysa? Ipagnayon sakbay nga agsubli ak iji abroad. Agyaman ak unay kada kayo, Papa. Wan, iti kabita na panawan, agkalaysa kami. Hello, Tito. Nakawag kayo, Mat. Ayan nyo kadiita. Adaak na ti pagilyan tayo. Ladingit no saan kayo nga agkatuluyan ka ni Jeffrey, damat gaya man putok na. Adan apo ko. Anya? Kasano nga daputot na ako nayo, Tito? Imposible nga adan putot na. Ladingit nabayag kayo ang nagdenden na. Ngam sa anak nga impaayan iti apo ko. Ita, adan apo ko. Sorry. Isudan ti agkalaysa ta adan anak na. Anya? Mangikalaysa ni Jeffrey iti sabali. Anya tinapasama kamiga? Asino timawag? Ingka gumaag ti saan ang nagsikog. Kasaan kami pa yan nagkalaysa? Ngam adamot gaya man pinututan na. Isu ka no ti kalaysa na ko na ti ama ni Jeffrey. No kasta? Saan na naman tuloy ti kalaysayo? Anya pa'y kuma. Nagmalasak matan. Isumot lagayam nga imbaunak dito'y Singapore. Ay, awanan, amiga. Sayang. Agyaman anak, tanasara ka matlaang ti anak ta. Babaan iti kwentas anat nagmo. Manipulita, saan tayo nagsisina? Ay ayatan ka unay, Sofia. Ay ayatan ka matunay, Jeffrey. Ket agkalaysatan, biyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas anapuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday toy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ada kayo ita nga agdingig iti istorya dito'y Ilocano Drama Podcast. Sapay ko mataag enjoy kayo iti panagdingig. Agyaman kami yun kada kayo amin.